Hadien u da yoh jingtip wa ki em kini ki nongchong chnong kiwa ya i por u lai ya enroll Aadhaar khamtam hapoh post office, wa hap yeng ki u line wa jrong, em kiwa ya chong chiteng siaw la itu, tæ da khot ki. Tæ na ka liang ki da pynche ki, yaleh ki u beh kitu ki bru, manda beh ki ki, tæ mih ki, hadien ki wan ya wan wan ki. Tæ hadien ki tæ da yaklam ki da e la da ka chithi cha ki, wa lym ye phi re u implement ya ki SOP, wa yatoh u ka enrollment na ka liang yong ka district admission, ha kanu kanu ka por ye ka u suspend enrollment hapoh post office. Hadien wa yaklam da pynbun da ka chithi wa hap bun pyrkhiñ ki ya ki SOP kiwa toh ya kani ka enrollment u Aadhaar. Tæ ka exactly katnu chi sngi, neibhah kani tip i online chong network ro. Tæ average DC office ni chi sngi, bun sien poi chi 40 ngut. Ha ki block wa em ki ar ar tylli ki machine, em ki poi chi ki 60 ha chi sngi. Katæ ka average, kam ong tu ki chong ha ka network ne ki tu wan chandor le kiwa wan enroll le, tip ki ya prit, ye u him sien him, tæ smat, la hap le, asin asin ni ka jok, chepor ko. Tæ ka average hi, ka 40 chi sngi, wi center, ha kini ki center yong, ha ka GD man ka nodal, yoh hi ya hapoh ka district. Na ka liang yong district da dep thoh i chapoh GAD, u e cho i ya ki, pynbun i ki machine, neibhah manda em, manda e ki machine, hap e le ki sanction lane ki approval u khung operators. Tæ kawa em bha hapoh district yong i, la yoh ki machine, ki operators yoh pat, neibhah kawi na ka kyndon toh hap pass ki katu ka certificate exam yong ka operators. Hapoh district yong i, dang em kitu ki da pass le u ye i. Ha kini ki so center kiwa da dep sdang da kreh kam, pu em du yoh ki sot lot. La yoh ki machine, ki operators, em i hapoh ka district.